South Africa. Yes! Help yourself. Help! Protect yourself. Don't let another black be in contact with you. No, not a flower, but injustice, prejudice, sickness, and alcohol. So, where is the man? Welcome again to the ghettos of Kliptown. I need money for a job. And to earn money, I need a good job. I come from Kliptown. Certains vivent l'enfer au paradis, d'autres le paradis en enfer. J'avance. J'entre. Mais il est. Ensemble, nous ferons pousser des fleurs sur la tôle sèche et la terre ondulée. Le temps presse. Kliptown a reçu la grâce et le sang. Chut. Mandela se cache et Peterson chute devant. Le ghetto est policier. 300 personnes tuées à Soweto. Tous des enfants. Théâtre poussiéreux aux 1000 acteurs brillants. Rassemblés et unis, le peuple signe sa liberté. L'an 11 de l'histoire, d'un vote lumineux, enfin noir. One vote. Mama. Where are the flowers? Where are the flowers of Kliptown? Where are the flowers? Where are the flowers? Where are the flowers of Kliptown? Kliptown. Where are the flowers? Where are the flowers? Punzile. Ensemble, nous ferons pousser des fleurs sur la tôle sèche et la terre ondulée. Le temps presse. Innocent. Yes, not innocent. You're innocent. I'm not innocent. Where is our youth? It's dying off. Like flowers. So where are the flowers of Kliptown? Flowers. Where are the flowers? Where are the flowers? Where are the flowers of Kliptown? This is Bob Nameng, the director of Soweto Kliptown Youth. I'm here in Kliptown. I want to talk about flowers. Where are the flowers of Kliptown? Where are the good people? Travaillons nos talents. Je vous en supplie. Avant de les avoir perdus sous toute cette grâce. I'm happy to make my house nice because I like a beautiful house. I like everything about the house. First class. Number one. Because our shacks, they were dirty, full of mud. So these flowers, they've made our shacks look beautiful. That's what I can say. Tout va pour le mieux. Les fleurs locales prolifèrent à une vitesse folle. Cette année, je pense que la récolte sera bonne. Flowers of Kliptown are back. Kliptown is bright. Kids are happy. Everyone is happy.
So we appreciate the beautiful flowers of Kliptown. Ngaphandle kwawo amaflower umoya ngeke siwuthole. Ingoba amaflower sithi abaluleke kakhulu empilweni zethu. It's hard in Kliptown living in this community that the Freedom Charter has been adopted here. But when you look at it, it's very sad because in the front of Kliptown is beautiful. Tous les murs, un à un, jusqu'à fleurir celui de cette décharge, devenu jardin. Je suis la fleur qui fait pousser les jardiniers. Voici le flower gang, celui qui rappe l'essence des fleurs. This is the flower of Kliptown. This is where we get down. I'm representing like this. This is the flower where I get my power. Every day I thank the Lord for giving me the hour. Son, I represent Kliptown. You know where we get down and make no sound. Son, this is Mbuso represent the flower. The flower's so nice, my man over here. We got blue flowers, we got green flowers. Even if you could, this is South Africa's flowers. Son, you gotta know we are the super flowers. We are the super flowers. We are the super flowers. Yeah! We like the flowers. I belong to the sky. I'm living with my mother and my stepfather and my little sister. There's my little sister. Her name is Lindo. She's the flower. Lindo, this is your sister. That's from now. Sure. We are the flowers, we are the flowers, we are the flowers of Kliptown. Merci. So we are the flowers. I am the flower. I am the flower. C'est ma fête, c'est la Sainte Fleur aujourd'hui à Kliptown. Yeah, the flowers of Kliptown. Yeah, the flowers. Yeah, the flowers. Yeah, the flowers of Kliptown. Yeah, the flowers. Yeah, the flowers. Yeah, the flowers of Kliptown. Yeah, the flowers. Yeah, the flowers. Yeah, the flowers of Kliptown. Yeah, the flowers. Aujourd'hui, j'ai peint un portrait, celui de votre quartier, vous, comme 1001 fleurs incarnées. We hope we see more flowers in future. For Kliptown is the flowers. Oh, it's wonderful. You can't miss anybody there. I've seen them all. Laurentina, I've seen Bafana, I've seen them all. And Bob. Yeah. It's our village. Yeah, yes. Great, very, very amazing. Beautiful, amazing. It's beautiful. Ici a eu lieu le congrès du peuple. 50 ans plus tôt, le sang des anciens avait coulé pour les droits et la liberté des Noirs. Jouez, dansez, chantez, vous les enfants fleurs de la Freedom Charter.
Mission accomplie, dit-il. Ton rêve est inscrit dans la vie. Of flowers, blossom. What? I had a dream. We were all declaring the independent Republic of Cliptown. The first article. All human beings are flowers. And the second article. All flowers will blossom and come and be other species. Tout a commencé avec la compagnie des Contraires et Mots de Tête Compagnie par la création d'un spectacle avec les enfants de Soweto. Donc en fait moi je voulais qu'on mette le symbole de la fleur dans la mise en scène du spectacle et c'est ce qui s'est passé, les deux metteurs en scène ont accepté. Donc on a créé un spectacle où les jeunes de Soweto cherchent les fleurs de Soweto et ils passent par de nombreuses métaphores historiques jusqu'à se rendre compte qu'ils sont eux-mêmes les fleurs de Soweto. Donc pendant tout ce projet, moi j'ai pu peindre des fleurs sur les maisons des habitants de Cliptown. Tout ça, ça a donné une énergie et des connexions avec la population. Et voilà, tout ça, ça m'a donné envie, en plus du suivi du spectacle avec les enfants, de créer toute une histoire un peu onirique sur le thème de la fleur, mais qui était liée directement au spectacle en fait, voilà. Donc il y a eu beaucoup de surprises, et c'est un peu cette surprise que j'ai voulu transmettre dans ce film, c'est tout ce côté, cet émerveillement que moi j'ai pu vivre dans un milieu plus ou moins hostile pour beaucoup de gens. The flowers here around in Cliptown are so beautiful. Flowers is beautiful, it makes you nice. And this flower represents us, the people. Where we get the power, yeah. Yeah, forward, big up with the arts, you know, And these flowers are not just painted. we love him so much, you know. Merci beaucoup. Thank you for coming to South Africa like this. We hope you had a nice time like this. Merci.